Matijong ni phai grape horni di furong sopialong kedo Arboretum cum Crefalong Journalist Association for Assam Mati Jaffa Karbialong District Committee ajakong puthot kachepherang ponthu Sampri pepen kachari pon amailong DJ drong hangpen si aluhi pachini pon anparta mayalam the than pachirmi pon Mayalong aluhi sarpoman pen senior journalist mate Jaffa Central Committee Chief Advisor anparta Director Center for Karbi Studies Longsing Teron Chitongdon Labangso Jaffa Karbialong District Committee ajakong kachepherang ponthualong Karbialong arlo breakjam News Channel along CEO Editor pen chenglok pinaan pherangke klembang atum Chitongdon di Mayalong kachingmai ponateng Chiton sarpen Sampri peyaphan maipu lapen DJ drong hangaphan chun bangarpu pekponlo lasonsi breakjam arpu kedo anstame pekponlo anparta arpu ki paplang pon uni kedo ansitame puthot ni phai inkorage thom mati jongarni executive meeting ki padopona hotsi pekpon thupapusi lamthe cherai ponlo mayelo aluhi sarbo longsing teron pen pherangkia tum aura dur pherangkia jakong pherangkia sai ki damnang chiepu thakpen chenglok Bina analam thi than pajermi ponsi puthot Jaffa Karbialong District Committee ajakong kachepherang pon thekpot kachuro pajirpon Lebangso amailong pining surini rain korage thom lapen surini rain kora priya pharman Jaffa Rural Journalism Award ki pon chialong kachipalong dun Karbi Daily News Channel apherangke ranrong pia phansitami archu ponsi maing samjin pen pachun pon News Report Karbi Daily News Journalist Association for Assam Mateti Hekpen Jaffa Karbi Anglong District Committee puthot kimi keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isya kimia song kali aprang mentado Anglong alama bedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang thuya phansi pini nili tadak sitawan lo nili Central Committee along Chief Advisor lasi pini dak body reshuffle along mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak District Committee ga chariya phan mai phu pen chun bang ingwai lo la pen dak athe pi mata mut pi ke en ga lan lo Jaffa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjap tunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum eklai vet ke do pensi journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen komame ke ther ke hap pusitami ka charjap dun thekji laso phanlo lapen ason kisung ke phohut hokoname peni so that punoi ha konani peni ajat law and order pen punoi mate natural ke soya punoi hala he anong ta karjap dun thegia phan pin isivet karjap je phansi ka dogobeta cherai lo la pen ke Jaffa pen ke la ke manga ting ben si arjap thepji pulana nang ke bang journey ta journalist atumang bong pini kisung ke boy ke do pulote dak charjap dun po pen konani kisung ke boy ke pho komame pen kelangon event punoi mania ning nang ke ho pen punoi ya long sitame journalist do anaphan ka pangrum isivet aklai ke do ye phan karjap thipen ka chesong ya phansi la se arjap lo la se pini ka dogowe dak nang ches todun dak house thongkep lekai do social media print media electronic satellite channel la he pangrum pet ben thongkep bak lekai do la se lai ka petum pen pini ke klem ka chesong pangtang po pusi nili hin penta ning telo la pen ke wang journey mesen ben ka chari phansi nili ka dogowe pen da hirjume pilo la pen ke wang jelangar ni rat deda tum ansita nanga chetu nanga sherap dunji ateke isi hamphang isi khai phanda mesenji pulote hamphanga tum ta isi ka cherap dun donang po pen pherang ke tum ta rada phan gupi ko sona ke mema ke plak ke plek awe pin pen angbong pherang ke asaya mu ateng ben ke chelem karjap thegi la pen si khai long ring thur po niling ining thel to pinira bangso Jaffa tum long body reshuffle along pini nili maipu nilphan chedon servant sipini nang pilo lapen secretary lape lage DJ drong hang phansi pipon lo
lasi mupenda hiltum central committee long chief advisor sita medolo hiltum long mai long lasi koson si pherang ke atum eklai bet ke dojima lapen non molom ngili tum penelong sita mega ham phang long sita me penangan pherang ke phanil tum ke ther ke hap sita medolo lasi labang solong hili tum eklai bet pen karjap don thebi phan pinila solong sita me tum bidi sore chethan ponlo lasi muke bangi ani sita mege tum anso se pherang ke angbong kacar jap dun thebi phan sin tum pini akemang nc pini labang so risafol body risafol mai bangke deng ponlo